Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veilma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja räägin täna lühidalt siis sellest, mida iga abiturient peab teadma matemaatika riigieksami kohta. Ja annan ka siis omalt poolt mõningaid soovitusi, et kuidas siis selleks eksamiks selle lühikese alles jäänud aja jooksul siis veel valmistuda, kuigi see valmistumine on juba ammu alanud, eks ole, nii et igaüks on jõudnud siis erinevale kaugusele, aga see finish on kõigil meil ühel ja samal päeval siis. Nüüd, mida ma siis nagu soovitaks siis omalt poolt? Ma soovitaks kasutada ühte eksamivihikut, mille ma siin koostasin ja pealkiri on siis Valmistu matemaatika riigi eksamiks 2021. Seal on nüüd kogu see jutt, mida ma hetkel teile räägin, ka kirja pandud, nii et te võite sellest vihikust siis vaadata, pärast sa läbi lugeda, kellel see vihik on olemas. Kellel ei ole veel, saab seda siis hankida kirjastusest Maurus või siis Rahva raamatu või Apollo raamatu kauplustest ja ilmselt on võimalik neid veebiteelt hetkel tellida. Lisaks sellele ma soovitan aegalt siis läbi astuda minu kodulehelt ja seal on hulgaliselt olemas õppevideosid, nii et kui nüüd tunnete, et mõni teema on võibolla teil jäänud õrnalt ähmaseks, et siis minge vaadake, võibolla selle teema kohta ongi täpselt olemas siis õppevideo. Ning mida ma kindlasti teile ütlen, et aastate 2014 kuni 2016 siis toimunud riigieksamite, kõikide ülesannete kohta on olemas õppevideod. Neid te võite rahulikult vaadata. Aga hakkame siis pihta võibolla kõige olulisema küsimusega hetkel, millal eksam toimub. Seda me ei tea. Kuna, noh näed, ise seis on täna selline nagu ta on, eks ole, et väita, et see eksam toimub 21. mail, nagu siin kunagi välja kuulutati, on võibolla pisut ennatlik, aga ma ei hakka siin spekuleerima sel teemal. Et küll me siis teada saame, millal ta siis toimub. Ja kui te olete nüüd oma eksam ära teinud, siis parandatakse need tööd, te saate teada oma tulemused. Nii et Haridus- ja Noorteamet väljastab siis kõigile eksamitegijatele elektroonilise eksamitunnistuse, kuhu on märgitud siis teie punktisumma, mis te matemaatika eksamil saite. Ja lisaks koostatakse seal ka mingisugune minu jaoks suhteliselt arusaamatu õpilaste pingerida ja te saate siis teada, mitmendal kohal te selles pingerias siis olite. Ütlen kohe ette ära, et sellele ei maksa tähelepanu pöörata, see pingerida teie tuleviku suhtes ei ole mitte mingil määral oluline. Nii et miks seda tehakse, ma ei tea. Aga noh, las nad siis teevad. Mida me nüüd eksami kohta peaks teadma? Või kui mitte peaks, vaid peamegi teadma. Eksamile tulles te võtate kaasa dokumendi. See on pildiga dokument, pass, ID-kaart või autojuhi luba. Ilma selleta eksamile ei lubata. Teiseks, eksami aeg. Eksam on kaheosaline. Esimene osa kestab 2 tundi, ehk siis 120 minutit, siis järgneb paus 45 minutit ja pärast seda on eksami teine osa ja seal siis on aega 2,5 tundi. Eksami esimeses osas on 7 ülesannet ja aega 2 tundi. Nendest 7 ülesandest 4 esimest on 5 punkti ülesanded. Mille kohta ma ütlen, et ütlen alati, et need on sellised vähe rasvased, et need on sellised kerged ülesanded, et need te saate eksami vihikusse üldiselt ära lahendada ka nii, et te mustandit ei teegi. Ja seal on veel siis 3 10-punkti ülesanded, no need on natuke tõsisemad. Eksami teises osas on 5 ülesannet ja kui iga ülesanne annab eraldi siis 10 punkti, nii et kokku on võimalik teil saada 100 punkti. Nüüd, minimaalne tulemus, millega te eksam loetakse sooritatuks, on 1 punkt. Kas see 1 punkt teid rahuldab või rahulda, see sõltub siis igaühest endast ja mina siin nagu ei hakka seda siis kommenteerima.
Igaüks ise teab, mille peale ta välja läheb. Eksamile tulles te võtate kaasa töövahendid. Need töövahendid on siis pastavliiatsid või tindipliiatsid, harilik pliiats, noh, võib ka mitmuses olla, joonlaud, siis mall, sirkel, kalkulaator. Mida te kindlasti kaasa ei võta, on mobiiltelefon. Mobiiltelefoni te sinna kaasa ei võta, kuhu te istute. Mobiiltelefon jääb teil kotti või mõndal teise hoiupaika siis. Mobiiltelefoni kasutamine eksami ajal tähendab automaatselt seda, et eksam on teie jaoks lõppenud. Nüüd, millele ma veel juhin tähelepanu, on see, et eksami vihikust ei tohi kasutada korrektorit, korrektor vedelikku, korrektor litti, mida iganes. Kui midagi läheb valesti, tõmbate ühe joonega maha, kirjutate uuesti. Aga seda valget löga eksami vihikus olla ei tohi ja kui on märgid sellest, et seda on kasutatud, siis on jällegi pahandus majas. Nii et ja jätke meelde, töövahendeid te üksteiselt eksami ajal laenata ei tohi. Igasugune suhtlemine siis eksami ruumis õpilaste vahel on rangelt keelatud, nii et siin ei ole isegi küsimust. Ja need olid siis nüüd esimesed neli punkti ning läheme siis selle juurde, et kuidas me seda eksami tööd hakkame siis kirjutama. Kõigepealt te saate kätte eksami esimese osa vihiku ja saate ka mustandi lehe või mustandi lehed, ütleme õigemini mitmuses. Kuna need esimesed ülesande kipuvad olema niimoodi lihtsad, siis ma soovitan need lahendada kohe eksami vihikusse. Sest arvestage sellega, et teil eksami esimene osa kestab 2 tundi ja kui te hakkate seal väga põhjalikult kirjutama mustandit, siis te ei jõuagi seda eksami tööd valmis. Nii et sellega peate arvestama. Ja kui te olete selle eksami töö esimese osa ära lõpetanud, te olete vaadanud kõik üle, kõik on korras, siis tõenäoliselt see kell läheneb ka 12. Ehk siis. Tähendab seda, et teie eksami aeg hakkabki läbi saama ja siis talitate täpselt nii, nagu teile siis juhised antakse. Üks haaval te lähete, annate ära oma eksami tööd, te kirjutate oma käega sinna töö peale koodi ja annate allkirja selle kohta, olete eksami osa, esimese osa vihiku siis ära andnud. Ja mida ma igaks juhuks jälle ütlen, eksami töö peale te ei kirjuta oma nime, mitte kuhugi. Eks ole, et ei kirjuta kooli ega nime ega midagi sellist, mida te tavaliselt olete harjunud tegema. Nii, enne eksamit loomulikult tasub ennast välja puhata, sellepärast, et kui te veel viimasel ööl kella 4 vastu hommikut õpite, siis eksami ajal olete te seda võrd väsinud, et eksamist tule hästi midagi välja. Mustand. Vaat mustand on nüüd eraldi teema, millest ma paar sõna siiski tahaks rääkida. Püüdke seda mustandit teha nii minimaalselt kui võimalik. Tehke ainult vajalikke arvutusi. Ärge kasutage mustandi tegemisel joonlauda, harilikku pliiatsit ja edasi. Seal ei pea olema mingisugused korrektsed joonised. Te teete sinna mida iganes. Ja on piisavalt palju ka õpilasi, kes üldse mustandit ei tee. Noh, kas see nüüd kõige parem variant on ise asi? Mustand jääb pärast eksamit kooli. See ei lähe eksamitööga kaasa. Ja parandamisel teie mustandisse kirjutatud teksti mitte keegi ei näe, nii et sellele siis pöörake tähelepanu. Mustand ei ole teie jaoks üldse tähtis, see ei ole oluline. Edasi räägime siis sellest, et kuidas eksamitööd vormistada. Täpselt nii, nagu õpetaja on teile rääkinud, ega mitte midagi seal teistmoodi ei ole. Vormistamine peab olema korrektne. Loomulikult ma mõnest asjast räägin siin eraldi veel, aga tehke ikka nii, nagu õpetaja on rääkinud, ei ole see õpetaja teile siis valesti õpetanud, eks ole. Et kui te teete joonise, siis joonise te teete harilikku pliiatsiga, kui te kirjutate teksti, siis teksti te peate kirjutama tindipliiatsi või siis pastapliiatsiga. Ja jätke meelde, et mitte ühelgi juhul te ei kirjuta ülesande lahendust harilikku pliiatsiga, sest harilikku pliiatsiga tehtud teksti ei loeta. Vähemalt niimoodi on eksami juhendis kirjas.
nii et ma arvan, et selles peetakse ka kinni. Kui te lahendate ülesannet, siis loomulikult tuleb sinna lahenduste juurde kirjutada selgitused. Selgitus tähendab aga seda, et te põhjendate, et miks te ühte või teist asja teete. Mitte te ei kirjelda seda, mida te teete. No kõige hullem variant võib olla näiteks võrrandi lahendamisel. Avate sulud ja siis kirjutate just nimelt, et avan sulud ja siis te avate sulud. Ja siis uus lause on, nüüd viid X-id teisele poole. No vot sellist teksti eksamitöös ärge kirjutage, see on naturaalne jama. Küll aga, kui on mingisugune valem, kas või geomeetri ülesande lahendamise puhul, vot siis selle valemi panete te loomulikult kirja ja siis kirjutate näiteks koosinusteoreemi järgi. Vot see on nagu põhjendus, eks ole, et koosinusteoreemi järgi tuleb mingisugune võrdus ja nüüd pöörake tähelepanu sellele. Need tähed, mida te kasutate valemites, peavad olema täpselt samad, mida te kasutate jooniste tegemisel. Need ei tohi olla teistsugused. Ei saa olla niimoodi, et teil on joonisel tähed A, B, C, aga valemis on tähed M ja N ja P näiteks. Et siis tekib nagu vastuolu, et kuidas ma saan siis vaadata või kontrollida teie lahenduse õigsust, kui teil on joonisel ühed tähed ja valemites on hoopis teised. Nii et seal peab olema kooskõla. Joonised. Joonised tehakse harilikub liiatsiga, joonlauaga. Kui on ringjoont või ringi vaja joonestada, teete selle sirkliga. Vaba käega ei tee ringjoont või ringi. Ehkki ma olen ka selliseid eksamitöid näinud, need on demonstreeritud ja üllataval kombel nagu ei ole ka siis see parandaja eriti reageerinud seal, et tegelikult on ju tegemist käkiga ja mitte joonisega, eks ole, et sellist joonist ei peaks üldse vaatama. Aga eks siin palju sõltub ka sellest parandaja heatahtlikkusest. Nüüd, mida ma nagu siis veel ütlen selle siin selle selgituste ja jooniste kohta, on see, et ärge selgitustega üle pingutage, et vaadake eesti keele eksami te teete enne. Nii et novelli kirjutamine on enne matemaatika eksamit. Matemaatika eksami lahendus peab olema nüüd selline, et see on hõlpsasti jälgitav. Ja kui te olete ülesanded ära lahendanud, siis ärge unustage, et iga ülesanne alati lõpeb vastusega, et panete siis korrektse vastuse kirja. Nüüd, loomulikult lahendamisel peab alati siis vaatama, et mis ülesandega tegemist on. Et kui on võrrandi lahendamine, kui on logaritm võrrand näiteks. No selge, et enne kui te kirjutate vastuse, te teete lahendikontrolli. Ja lahendikontrolli te teete kirjalikult. Mitte, et jätate tegemata. Sest nende nii-öelda lahendikandidaatide seas võivad olla täiesti vabalt võõrlahendid. Need tuleb elimineerida. Vastusesse kirjutate ainult lahendid või lahendi. Võõrlahendeid ei kirjutata sinna. Kui ta aga kontrolli ei tee, siis te need võõrlahendid ei avasta ka. Nii et peab olema siis tehtud lahendikontroll nendel puhkudel, kui see on obligatoorne, eks ole, jah? Nüüd tekstülesannete puhul te peate tegema sisulise kontrolli. Te ei tohi seda jätta tegemata. Sisuline kontroll tuleb teha teksti järgi, mitte võrrandi järgi, sest võrrand võib olla algusest peale valesti koostatud. Ja kogu lugu. Nii et sellele siis pöörake tähelepanu. Nüüd, kui te hakkate eksamitööd ära andma, te olete ülesanded ära lahendanud, siis vaadake veel kord üle, kas ikka kõik ülesanded on ära lahendatud. Võib-olla sellises natukene närvilises ja pingelises olukorras olete kogemata jätnud ühe ülesande vahele. Täiesti juhtub. Kas te olete ülesande kõik ala ülesanded ära need lahendused vormistanud? Juhtub ka nii, et mustandi lehel on ja unustatakse eksami vihikusse kirjutada. No jälle, see teie lahendus, mis on olemas, läheb päästmatult kaduma. Nii et vaadake rahulikult üle. Vaadake, kas
iga ülesanne lõpeb vastusega. Nii. Ja tõepoolest, enne kui te lähete seda eksamitööd ära viima ja teil veel on aega, siis vaadake oma töö üle ja mõelge, et kas nüüd mõne ülesande puhul, mida te ei lahendanud, jätsite sinna tühja lehekülje, et kas see tõesti mitte midagi teha ei oska. Et vaadake, eksamitöö ära andmisega kunagi ei maksa kiirustada. Nii et alati tasub siis veel võtta nii-öelda viimast, et aga võib olla ma oskan sellest ülesandest midagi teha. Hea küll, ma tervet ülesandet ei mõista, aga mingi osa ma oskan ära teha. Ja ma tahan ka nagu kummutada ühe eksi arvamuse, mis käib selle kohta siis, et kui ma nüüd kirjutan valemi, et siis ma saan kindlasti punkti. Ei saa. Et on selline kurioosne juhtum olnud, kus õpilane kirjutas iga ülesande juurde vist 20 valemit, kui ma ei eksi, või olin isegi rohkem. Ja arvas, et saab eksami tehtud. Ei saanud, sai 0 punkti. Et selliste veidrate tempudega ei maksa siit nagu silma paista, et lihtsalt valemi kirjutamine loomulikult ei anna mitte midagi. Eriti veel siis, kui see valem ei käi ka selle ülesande kohta. Nii et vot sellised on siis väga lihtsad tähelepanekud ja soovitused, mida siis eksamitöö tegemisel ja natukene ka siin enne eksamitöö kirjutama asumist tasuks siis vaadata ja mida tasuks siis meeles pidada. Ja kindlasti, nagu ma ütlesin, selles eksamivihikus, mida ma soovitan teil kasutada, loomulikult on siis olemas ka need näitelahendused, nii et näitelahendusi tasuks sealt siis hästi olega vaadata. Nüüd, kui eksamitöös on olemas joonis, et tavaliselt me ju lahendame ülesandeid nii, et joonist ei ole, eks ole, me teeme joonise ise. Kui selles eksamitöös on olemas koordinaat teljestik, siis te teete ka oma joonise sellesse teljestikku. Aga te peate vaatama siis, missugune nühiku pikkus ja edasi. Kui on trigonomeetrise funktsiooni graafik, siinuse või koosinuse või tangentsi graafik, siis te kasutate seda joonist juba seal. Ja kui te hakkate vastuseid kirjutama, eks ole, siis vaadake veel kord üle, et kas teie vastus haakub sellega, mida ülesandes küsiti. Ja mida ma ka ütlen, on see, et ärge kirjutage vastusesse neid asju, mida ülesandes ei küsitud. Kui ülesandes küsitakse ühte asja, siis te vastategi, te annategi täpselt selle, mida tahetakse. Mitte te ei kirjuta siis kõike, mida te selle ülesande kohta teate. Et sellised on siis minu soovitused. Ja nüüd, kui eksam on läbi saanud, siis jääb üle oodata tulemusi. Eksamitöö saate endale tellida ka pärast parandamist, kui see appellatsiooni periood, ehk see vaidlustamise periood on alanud. Te saate selle eksamitöö, te saate seal näha, PDF-fail saadetakse teile, aga te peate ise selle eksamitöö siis tellima. Kuidas see täpsemalt käib, küsige oma matemaatikõpetaja käest. Või uurige siis, ja uurige internetis aga uurida. Ja kui nüüd te saate teada eksami tulemuse ja see ei rahulda teid, no nüüd on kaks võimalust, et no eksami tulemus ei rahulda sellepärast, et eksami töökirjutajat oli vaevanud pandeemiline laiskus enne eksamit viimase 3 aasta jooksul gümnaasiumis, siis loomulikult seda tulemust vaidlustada eriti tark ei ole, sellepärast, et vaidlustamise puhul on 3 sellist lahendus, mis võib juhtuda. Eksami tulemust ei muudeta, täpselt jääbki nii nagu on. Eksami punkte, seal punkte saate juurde, kui avastatakse, et tõepoolest, et teil on liiga tehtud, aga on ka selline halb variant, et neid punkte võidakse ka vähemaks võtta. Nii et sellega peab alati arvestama ja no vaidlustada seda tulemust tasub ainult sel juhul, kui te ikkagi olete väga veendunud, et teil on liiga tehtud, et te eeldasite, et te saate seal näiteks 85 või 90 punkti ja te saite 60 punkti, et siis on see vahe nagu natuke liiga suur. Et sellisel juhul te saate tellida oma eksamitöö ja te saate siis
vaidlustada ja see vaidlustamise kord on täpselt samuti ära fikseeritud. Nii et otsige siis see ka üles, et seda ma nüüd pikalt siin niimoodi jutustama hakka, et kuhu tuleb siis kirjutada ja mis kombel see lugu siis käib. Vot selline oli minu jutt siis matemaatika eksami kohta. Kindlasti ma ei vastanud kõikidele nendele küsimustele, mis siin mõnel inimesel võisid tekkida, et siin aitab teid siis matemaatika õpetaja. Ja meie aga oma kursusega läheme loomulikult edasi ja esimeseks selliseks teemaks, mida me hakkame koos vaatama, on siis tõenäosusteooria. Nii et tõenäosusteooria ülesanded on kitsa matemaatika eksamil tavaliselt olnud ja loomulikult on seal võimalik saada siis ilus punktisaak, kui te olete korralikult siin valmistunud. Nii et aga loomulikult sama jutt kehtib ka teiste teemade kohta. Nii et ma soovin teile siis tugevat tervist, vastupidavust ja kohtume peatselt juba siis esimeses sellises matemaatikaalases videotunnis. Aga minu poolt tänaseks kõik ja nägemiseni!